Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan adayan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita ak iti biag. Di makelak iti broken family. Isu akinungkunak iti bagik. Ajak tupulos makiasawa. Tajak kayat amapadasan, tikas iti napasamak, kadagiti dadakkel ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Dayan. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Dayan, kaanakan, itataadan sa bali akadendenan ni mamam. Anya ti planom. Agyan kakadilapta dito balayo. Daita ti jak amo anti Sally. Aging gaita. Jak pa'y lamaaklon ang nagsinanda mamakan papa. No apay mat ngamin ang naaramid ni papa ti nagbabae. Ni mat mama. Dayjay. Adamat ten boyfriend na. O nayan ti kasdya nagbanagan ti pamilyayo. Anya ngay nga rod. Talaga kasta ti biyag kanakan. Ikararag tayo lang nga nasapay lakom at agbalin ang naragsak na mamakan papam itikas siya'y a desisyon da. Anya nga panukasari tayo ni papa, ante. Itikas ta, urnusan dan ti parikot dakin ni mama. Namin adon a kinasaritak ni papam. May papan iti day taabanag. Ngamsaan na dumngag kanyak. Uray kabsat ko ti amam. Jak pulos kanunungan ti panagbababae na. Nasaya at tada kayon, mama. Mabalin ka ding agsarita tayo. Anya tinas ka na pagsaritaan ta, Dayan? Umadanin ti pa nag-enroll para iti sumaruno a semester. Mabalin ka ding ala akong ti pag-tuition ko. Awan pa'y kwarta amayawat ko. No kayat mo, mangibaga ka pa'y ka ni Antim Sally. Ay, mabainak, mama. O di saan ka nga enroll? Awan mayawat ko a kwarta. Kaputa ado ti paggastusak. Kasta timbaga kan ka ni mamam, idi nagdawat ka iti kwarta kan kuana? Wan Dorothy, sipod nagsinadakin ni papa. Nagbaliw mo't ng ugali na. Saanan akas idian na asikaso. Unay matan ti sitwasyon mo ita? Anya nga tano ibagam ka ni Antim Sally ti parikot mo. Iti kasta, matulungan na ka. Friend, mabainak. Ang mga noan niya ti makunana kanya. Awan mo siguro makunanakan ka. Naskan nga ibagam ka ni Antim, dagiti masapsapol mo. Nang rona kat pa nag-enrollan. Sikamot gaya minsan Dayan. Itaman pa'y napanunot mo ti agpasyar dito'y balay. When in San James, adda ko mga min ibagakin ni Auntie Sally. Iso nga imayak dito'y balayo. Wrong timing ka insan. Adda na patag-anapanan ni mama. Ket amangan numarabyan. Kasta ka di insan? When insan. Ano kayat mo? Urayom langan ni mama. Ken dito'y kamaten amaturog. Iti kasta, makabanding da kamat kan ni ading ko. Ne, adda kamat gayam, Dayan. Dito'y kapay gayam anaturog. Wananti, inururay kayo ngamin. Apay, adanas kan nga ibagam, iso nga inuray mo ti panagawid ko. Parikot ko ngamin ti panag-enroll ko para itaas semester, auntie. Iso nga imayak, gaputa kayat ko ti agpatulong kada kayo. No mabalin. Mabalin, apay kit din asaan. Inton bigat ayawat ko kan kati kwarta akasapulam. Tapno maka-enroll kan. Kan no kayat mo. Mabalin mo ti agnaod dito balay. Iti kasta, maipaay amin akasapulam. Kung nagtumat nga minkan ka, at tulungan na ka ni Antim Sally.
Naimbaglaangan at tanapan ka iti ayan na. Wan nga rod, bes. Naimbaglaan tanasing ti kabsat ni Papa. Tano saan? Amangan no jakon maituloy ti panagadal ko iti kolehiyo. Iso asay sayatem ti agadan. Di ka pa'y makinobnobyo. Iti kasta, maikonsentrate mo ti panagiskwela. Wan, bes. Talaga asa anak ama kinobyo. Gapot na amangan no mapasamak tumat kanya. Tikas itinapasamak kadag iti dadakkel ko. Kasta timbagaken ka ni Dayan, agayam mo, Dorothy. Wan, Madam Sally. Nakunana, asaan to pulos ama kinobyo. Gapo, taamangan ka no mapasamak matkankwana, tikas itinapasamak kadag iti dadakkel na. Kasi matigayam ko, kanayon analiday. Madlaw pa'y ano daduma, makasangsangit. Nang runan o kasdi nga awan araramidan na. Husto tako na ang balasang ko. Naimbaglangan tada kaagayam na amangan andingay kankwana. Iso nga uray kaskasan o, saan unay amalidayan. Ni, adda ka matgaya mong Dorothy. Pasensya kan ano pinaguray ka itinabayag. Auntie, agpakada ako ma. Sa anak ama kaawid dito inton rabi. Adda ngamin project anas kan nga ilepas mi. Iso nga ijay laangan balay da Dorothy ti pagturuga. Oh, sige. Awagan naklaangan apaman ang makasangpet kayo ija ayan da Dorothy. Wen, auntie. Hi, Dayan. Busy ka kadita? Wen, Christian. Apay? Awisan ka kumangag merienda no mabalin. Ngam kinunamot abisi ka? Pasensya kan ano san ko amapat ganti awis mo. Awan ngamin ti panawan ko para iti day tabanag. Sige, panawan ka pa'y. Adapay ngamin nasken nga aramida. Anya? Saan mo apinatgan ti awis ni Christian? Wen, bes. Gapot na ado ngamin dagiti nasken nga ilepas ko a project. Kan report iti pagadalan. Dayta ka dilaan ti makagapo? O makitam? Naunag ti panagsinnaay mo. Amok no anya ti adda di ta panunot mo, best. Di mo kaya ti makinobyo. Gaputa ang mga no maitulad ka kadagiti dadakkel mo. Amom, saan nga agpapada ti ugali ti tao? Panagkitak mo't ka ni Christian kat nasingpat abaro. Dorothy. Maawatak no apay akasta ti kapanunutam. Ngam sapay ko ma, ta iti may sangal daw. Mapukaw to matlaang day ta panagbutang mo. Karbangam mo ti agragsak. Iso ano bilang tamarik nam tinapod no apanagayat ni Christian kan ka? Di mon paluspusan pay, friend. Nasayaat mo at napanunot mo ti agawid dito'y balay, Dayan. Wan, mama. Awan ngamin klasik inton bigat. Iso adituyak amaturog ita arabi. Ken kayat kayo amakaden na. Wan gayam, ada ka di kwartam dita. Masapol ko ti kwarta. Ada lang amin bayadak nga utang ko. Una yan. Italaan nagawid ak dito'y balay. Ngam kaslaawan iiliwan nyo kanyak, mama. Di man la kumustaan ti panag-adal ko. Isardeng mo man day ta at dramam, Dayan. Nagadulakit din nga ammom. Yawat mo kit din ti kwarta adaw dawatak. Ammok adakkel ti kwarta ayaw awat ken ka ni Antim Sally. Ladingitak, mama. Ngam awan ti mayawat ko a kwarta kada kayo. Ti kwarta nga inyawat kanyak niyan ti Sally. Kat para lang iti allowance ko. Kanda dumapay akasapula. Kunak man no maturog kay Jay Balayo insan Dayan. Nagsubli ka matadagos dito'y balay. Napukawan ti ganas ko amaturog ijay insan. Ha? Apay, adda ka di napasamak? Nagapa kayo kadikan ni mamam? Saan matkit di? Iso na lang. Tamarik nakakaslaawan man la apulos ti iiliwan na kanya. Imbes ko maakumustaan na ti panagadal ko, kanti kasasaad ko iti poderyo. Ngam saan man, dumawdawat pa ikit di ay iti kwarta.
Imbis ko mga iso ti mangyawat kan ka iti kwarta, ta anak na ka. Ngam saan? Ta sikapay mo ti pagdawatan na. Ay, wan nga rod insan. Saan ta napagsaritaan dayta? Gapo ta may stress sa klaang no may papan iti dayta abanag. Dayan, Dorothy, busy kayo kadinton umay a Sabado? Saan mat? Apay? Awisin kayo kumay di balay mi. Kasangay ko ngamin. Ha? Sure. Mabalin mi ti umay. Kan may isa? Awan matnas kan nga aramidan mi. Saan ka di, Dayan? Ha? Ay, kwa. Uray si kalaangan ti mapan, Dorothy. Adda ngamin aramida. Alakit din. Italaang matapat gam ti awis ni Christian. Iso nga agsagana ka inton Sabado, ha? Gapot ang mapanta ijay balayda. Wow! Nagimas dagiti na isagana amakan para iti kasangay mong Christian. Happy birthday, Christian. Agyaman ak Dorothy. Ken agyaman ak Mat. Tay may ka iti kasangay ko, Dayan. Una, kababain mo no saan ko apat ganti awis mo. Nang ronakit saan ka unay ang makasarsarita no adda tayo ije pagadanan. Kasano, busy kamit ngamin unay iti panagadal mo. Awan kaasi ti lalaking agdaton ken ka no bilang. Gapo di mo la maipayan iti oras. Ha? Kung kunaklaeng. Happy birthday, Alakit Christian. din, mangantayon. Di ka agbabay na. Aduti na isagana amakan. Asino nga tati umawawag iti cellphone ko? Yung number mo. Sapay jak kayat asong batan no saan ang nakasave iti contact number ko. Song batak man lang. Ang mga nun napatig ti ibagana. Hello? Dayan, anak. Papa? Da kayo ka di dayta. Apay kasta ti boses yo. Anya tinapasamak. Adak dito ospital, anak. Pangasim ta umay ka kumaditoy. Ayabam ni Auntie Masali. O sige, Papa. Itamat lang. Ayabak ni Auntie Sally. Tapno makaumay kami adagos di taayan nyo. Agayam, anak, tayo may kayo adagos dito ospital, Dayan. Manang Sali. Papa, apay akas tayo matan tinapasamak kada kayo. Apay anaadaan kayo matan itinadagsa na sakit. Nabaybay aktibagik, anak. Manipod nagsina kami kini mamam. Dahil tala nagbisbisyo tinararamid ko. Aging ga na diagnosak nga danak gayam iti liver cancer. Apay adi mo imbagbaga, anadagsen gayam ti sakit mo, ate. No naibagam ko maadagos ka na kami ti may papan iti daytoy. Nalabit anatulungan ka adagos. Mabain unay kada kayo, manang. Naamuha kiti may sa kasinsinta. Asikat imang papaadal kinidayan. Isuasaan ako na nagpatulong kan ka, manang. Kayat ko ti agawid iti poder mo. Kayat ko ang makadwa ti anak ko. Sakbay ti ipupusay ko. Papa, nakasaganan ti kaninyo. Umay kayon tamangan kayon. Tapno makatumar kayon kadagiti agas yo. Agyam, anak, tada kalata mga asikaso kanyak, Dayan, anak. Pakawanan na kumakadagiti nagkurkurangak kan ka, kas amam. Iti ka anuman, Papa. Sa anak anagimula apulos iti sakit tinakam kada kayo. Amin tayo katagbidot. Gaputa tao tayo lang. Naghasat kami kini mamam. Gaputan na daan kami itinasingpat nga anak. Ketore kas kasano. Naragsak akong amatay no bilang. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti kayo ti mamam. Gaputa amok anasaya at to timasakbayam. Iti
At dayta kayo manin, Papa. Saan kayo pa'y amatay? Agimbag kayo pa'y. Makita yu pa'y ti panagturpos ko iti kolehiyo. Katap no mapasamak dayta. Tungpalin nyo amin abilin ti doktor. Saan kayo nga agliway nga agtumar kadag iti agas yu? Mamati ak nga agimbag kayo, Papa. Ikararag tayo dayta kin ni Apo Diyos. Nagtultuloy nga rod ti panagpaagas ti amak, Mr. Lonely. Ket pagyamanak launay, gaputad da ni Antisali at tumultulong, tapno maipaay dagiti kasapulan na. Saan mo ta nagsardeng agdaton kanyak ni Christian, nga maging kaita, saan ko pailang asinungbatan, ti datdaton na nga ayat. Gapo ta ipampamaysak ti atensyon ko iti amak, kastameten iti trabaho. Aging galaangan dito iti pakasaritaak, katagyaman ak unay, numapili met ama idrama to'y kapadasak. To'y pagayam mo, Dayan. Dayan pagayam ko, nasaya at inaramid mo, nga inasikasom ti amam, nga uray no adu dagiti nagkurangan na ken ka. Tay kunada nga ruden, awan ti perpekto dito'y lubong. Amin tayo ket adda pagkamalyan na. May papanmat ken ayat, saan mo alapdan ti bagim? Numarik namlakid di anapod no ni Christian, awan dakis na, no padasem met ti agayat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Dayan. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Daya Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.